Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nainai chini Anganwadi job. Omo wngkha chini friends song, Melaghor ICDS office ni odine twlangjaknai worker tai helper. Oro friends song rwjak nainai di, worker hwnkha hwnkhe 4500, apore helper hwnkha hwnkhe 2250 taka beton rwjaknai. Hwnkhe bo center ni bagwi nainai di friends song. Yang khe tongo Puangbari Gram Panchayat bai ADC village, mane Panchayat bai ADC village, yang khe Anganwadi center ni mung. Puangbari Sarojani Anganwadi Kendro hinwi tongo. Arpore Dokhin Nolsor Nisikanto Anganwadi Kendro, arpore Purbo Nolsor Surendro Anganwadi Kendro, arpore Kemtoli Joldor Anganwadi Kendro, arpore Koliram Soigoria Mursum Bari Anganwadi Kendro, arpore Toksapara Kironbala Anganwadi Kendro, arpore 7 nong ward MMC Atul Laskar Anganwadi Kendro, arpore Purbo Chandigarh Debbarma Para Anganwadi Kendro, arpore Purbo Chandigarh Gilamura Anganwadi Kendro, arpore Mohobuk Suresh Poli Anganwadi Kendro, arpore Purbo Durlobh Narayan Ramananda Anganwadi Kendro, arpore 8 nong ward MMC Indra Nagar Dokhin Para Anganwadi Kendro hwnjago obo khe, arpore Kumaria Kusa, arpore Sudha Rani Anganwadi Kendro hwnjago obo khe, arpore Lokhondepa Moidopara Anganwadi Kendro, arpore Toijiling Ramkrishna Anganwadi Kendro. Omo wngkha o je kendro ni, Anganwadi center ni twi omo hwnkhe worker twlangjaknai, tei yang bad baki tola hwnkha hwnkhe naidi, oro hwnkhe helper twlangjaknai. Omo hwnkhe naidi Lokhondepa Mohontopara Anganwadi Kendro omo twlangjaknai Sohayika, arpore 5 nong ward MMC Sishu Mongol Anganwadi Kendro, Telok Kajola, Telkajola Borodepha Anganwadi Kendro, Kumaria Kusa Ananda Charan Anganwadi Kendro, Koliram Kunjohori Para Anganwadi Kendro, Kolomkhet Romesh Chowdhury Para Anganwadi Kendro, Kolomkhet Komla Sundori Anganwadi Kendro, 10 nong ward MMC Rajghat Anganwadi Kendro, 1 nong ward MMC Koratia Mura Anganwadi Kendro hwnjago obo khe, 4 nong ward MMC Chandigarh Adorsho Anganwadi Kendro, arpore 13 nong ward MMC Sachindra Goswami Anganwadi Kendro, Toksapara Moidopara Anganwadi Kendro, Rampodopara Kalaspara Anganwadi Kendro, Purbo Norsol Surendra Anganwadi Kendro. Omo wngkha Sohayika twlangjaknai. Friends song, omo wngkha noro chini je Melaghor Nibir Susonghoto Sishu Unnayan Prokolpo, mane aroni CDPO office o thangwi norok 15 March ni bisingo norok joma ma rwnai. Arpore interview nungjaknai. Omo wngkha prathi bibahito ba bidoba mohila wngna nangnai. Arpore prathi obossoi ward ba gram panchayat ba ADC village ni under ni basinda wngna nangnai. 18 bosor theke 45 bosor wngna nangnai. 15 March ni bisingo joma ma rwnai. ST SC hwnkha hwnkhe tei 5 bosor sar manai. Hwnkhe friends song, jodi norok rwnani jogyo wng tongkha ba o area ni khobjak tongkha hwnkhe norok o job ba o Anganwadi chakri ni bagwi joma rwi mano. Hwnkhe aswkno friends song, tei se jotono hai hai hambai.